Broadcasting region-wide. This is BBS. Bicol Broadcasting Systems Incorporated, DWLV, 91.9 MHz. Your news and music stations. And music station, BBS. Basta Barreta, sigurado. It's 10 minutes after 9 in the morning. This time check is brought to you by La Estancia de Amada Multi-Purpose Hall, located at Barangay Karanan, Pasakao, Camarines Sur. Bebot Kalya, ang siyudadano, siyudadano sa BBS, BBS 91.9. Good morning Philippines, good morning Bicolanja, and good morning sa kabus po mga parahinan nyo asin na mga followers kan programang An Ciudadano. Aldaw po kunya ning Lunes, petsa 15 kan Abril 2024. As always, may ribana po kita ng salawang ng sarong oras, alagad with the exemption po kan sa kuyang partner, si Michelle Heras, ning ulit igwa po siyang kalakawan, inibadan si sayang first daughter, ano, firstborn daughter, na ma-board exam sa Lucena, ano. Martes pa lang kanto ang board, kan mga pharmacy sa Lucena, so matapos yan mga Wednesday, ano? So, aratsan po, makaibanan tayo sa tuyang BBS family. Yung mo na ma-argumento, tayo nag-attend rin yung plug ceremony, ano? Si Mr. Junel Cuba, ano? Si Papitik-Pitik, ano? Bueno, yung sa linya, si Yetbo, Yet! Salamat sa maray na pagkaaga. Ayat lang ito na matapos ang interview kan mga pag-iriba kay Sir na Fernando Macaraig, you know, Assistant Division School Superintendent. Tama araman ta kung mayaputa sa iya kung kumusta ang plano kan na DepEd. Huli sa sobrang ininit kan taon mo niya sa mga itatantik kung panagos ang suspensyon. Ayun. Ano, kan, kuyan, kan, kuyan, klase, ano, mabili lang sa, pero dahil patapos ining ito yung, Yet, Yet, aram mo Yet, ano, mas maray man makaulit na yan na assistant, ano, division superintendent, na putunta siya, ang DepEd, may order or circular na dahil na muna, no? Sarong naman ang mga estudyante, ta. Sobrang ani sa init. Alagal kung mag-agi ka, ka nakaaging si mga na dyan sa kadlan. Yan, hundo man so Jamburican Boy Scout, Girl Scout. Ano? Okay. Nagrarala ko may niton. Ano ta? Dahil na yung piga. Mamato. Pwede eh. Pwede man maidagusan pero siguro sa tamang ano? Oras. Sa tamang oras bago tong nag-atak-atak ang init, ano? May mga bandira man na saradit, ano? Nagrarakaw, ano? Sobrang init, ano? Oo, yan ang dahil balansado ang pulisya kan DepEd, ano? May kauli pa lang kaya si Kuyat sa to yung tanganing masulot kasi ano saro naman lang sige lang pag medyo gulo na kayo, shout out gilaray ano putong okay, tasi dahil sir na, ano? Dahil na ano dahil na matatapos lamang garo ini sige okay ma'am dahil na kita ma dahil muna pagbabata. Dahil na pagbabata. Ang sa kuya patigding partner ko niya na aga, si Mr. Pitik, Junel Cuba. Mr. Ano na, maniling ko yan, mahilaman ka magtagal ko yung kahapon. Hindi yan sinasabi ko kayo. Yit. O nagkataon na nagkailangan kami ni Densing, tanagdig di ba gato, ano? Ay, gulpita ang mga concerns na ipapaabot ko tanagdig Densing, ano? Ano na mga
proyekto. Ayota, mismo sabihan ko si Senior Undersecretary na ano daw niya ko yusik kung maski ang pagkarakanta mo sa video, okay, purpuspon tamo na. Ano? Tang. Excuse me, okay na? Okay na. Nakiunay na kita. Ayaw, sir, si Bibot Kalya po sa BBSDWLB. Live po kita ngayon yan. Sir, si Sir na, ko yan, Fernando Macaraeg, Assistant Division of School Superintendent. Ano? Sir, kumusta po ang kamagdakan niya ka ng mga estudyante na sobrang init ka na panahon? Ano po, nagus ang special. Inot po sa gabos ang sa kuya pong pagtawning galang sa satuya pong mga paradangog. As in, siyempre po kay Sir Bebot, salamat po sa pagtawning panahon para maipaabot ba niya to kung ano man ang mga mensahe kan DepEd, Division of Naga City, sa satuya pong mga namumuta ng mga paradangog. So in connection po duman sa hapot mo kung kumusta man ang satuya mga kakian sa panahon ngo niya na sobrang init, ano po, as in fact nga ni ining agdaw na ini pitsa 15 tapos sa aga, di ba, igwaning pig-release na memorandum ang Central Office kang Department of Education instructing all schools or all public schools na mag-adaptar ka ining pig-apod na asynchronous classes or ining distance learning. Kaya, ngunyan po, ang satuya mga public schools, ang pig-a-adaptar ninda ining asynchronous class or ining alternative delivery mode or distance learning hanggang po yan sa aga. Ini ay ginibo po kan satuyang central office para ang satuyang mga kaakian ay makabuhi luman, magkaigwaning sapat na panahon para sa indang makumply sa mga requirements sa indang iba't ibang mga subjects habang nagraranina po ang katapusan kan sa tuyang school year. Ang sa tuya po kayang mga kaakian, ang grade ninda ay hali sa man iba-ibang mga criteria. So ini po ay sarong oportunidad para sa toy mga kaakian na ipigtao kang Department of Education na kung igwa pa man yung mga kulang-kulang sa mga sa indang projects or sa ano pa man na mga outputs na dapat may submit ninda ay sa in the ending matapos or mahaman ngunyan asin sa aga. Ipagbalik ninda sa Miyerkules, ma-submit na lang sila tan sa indang mga requirements. Okay. Okay. Yeah. Sir, good morning. Live po kita sa programa ng Ciudadano. Kaya ba nato po ang sakuyang ano, BBS Family League si Mr. Junel Pitikuba. Opo. Sir, ano po ta duwang aldaw lang ang memorandum circular na pinaluwas kan DepEd? Samantala, ang init na pumpasa na hanggang pa yan. Baka June pa, mainitong pa, ano? Okay, Sir Junel, ini pong... Si Bebot. Sir Bebot. Okay. Ini pong suspension kang face-to-face classes ngun yan. Bako po ini ginibo para or dahil sa init. Kundi based po duman sa memorandum na pigpaluwas kang central office. Iyo po. Ini po ay intended sa mga kaakian para sa indang kompletohon, kung dahil pa man po ninda na kompleto, si mga requirements na kaipuhan may submit ninda sa indang mga teachers. Ini pong tungkol sa pag-adaptar ng asynchronous class or kaya ining alternative delivery mode dahil sa init, ay ini po ay inota ng ipinapasunod. At sa paagi po kan sa tuya mga school heads na tinawag ng authority para mag-suspend or mag-decide kung ano ang delivery mode na nababagay sa taindang kamugtakan. So, sinda po ay nagdideklarar. Opo. Okay. In other words, sir, ini yung pag-schedule kaya mga estudyante ning huli sa tuyang sobrang init, discretion na yes, po yan kanilang mismong eskwelahan.
or kan local government. Yes, naita po kay Puanan ang memorandum circular. Iguana po ni iguana ng existing na yes po. Hanggang may po yan ang memorandum circular hanggang matapos ang school year, tama po? May man po na nakalaag duman kung hanggang noa rin ang validity ka ini, pero si ini po secretary din singay. Pig-issue po ini kang 2022 pa. At in, effective po siya hanggang on yan. Kaya po, maya man kitang problema duman sa pagsususpend na ito sa paagi kan decision kan mga school heads niya to. Yan, pigsabi ko, sir, na dapat talaga pigiling kan DepEd. Ano? Ini yung mga sinasapo kan mga satuya mga estudyante. In fact, aram ko, sir, na dahil na mga rutusakop ito net, ano, NEL. Itong sa probinsya, itong sa Kadlan, ano, tayo division sa syudad, ano. O, kaya po nga niyo na-observeran mi na despite na piglilimitaran ang oras kan estudyante sa laukang classroom, duman sa Kadlan, pigka para lako to mga kaakian duman sa jamburi, ano. Although, dahil naman sakit nila. Ano po, sir? Tama? Dahil may pwede sa ako po. Oo, makahirak, ano. Hilang ang abutong ito ba kung jarburi, ba kung pagsarasap na, ano. Opo. Kaya po, ano, Sir Bebot. Iyo po. Importanteng maray ang discernment ng mga school head. Tama po talaga, dapat, sir. Ano, kung araw kayo ng polisiya, dapat pigdadangog kayo. Ano? Dahil ito mga yaman naman sa Central Garo. Dahil nakakamating init. Ano? So, masubag kayo pa para nailin ng grabe ang init. Ututugutan na mag-jamburi sa itong, ano, mga aki. Po. Ano? Opo. Ipambihira niya po. Anyway, sir, may kahaputan po ining sa kuyang kaibana, si Mr. Junel Pitikuba. Itatawta ka po kay Junel. Ayan po, Junel. Junel, please go ahead si Sir Fernando. Okay, sir. Good morning po. Good morning, Tabi, Sir Junel. Opo. Digdi sa suspension of classes na pinag-iiling ta, ano po, maliban digdi sa... Ano to po, sa pinag-aapod niya itong 2 days suspension, poon ngon yan, abot sa aga, may mga siring pa kaninga mga memorandum na ipapaluwas po separately sa indo pong opisina, digdi po sa Laogan, Siyudad, Kanaga, although namamatiyan ta po, kaya ang grabing init kan sitwasyon kan panahon po, Tabi, sir. Po yan po, sa ano pong katuyuhan, Tabi, Sir Junel, para... Lalong-lalo na ngunya na, para maibitaran ta ining sobrang init ka na panahon po, darakan na il ninyo. Ano po, may mga siparado pa ka muna ipapaluwas po na memorandum, tanganing magkaigwa po ni na suspension ng classes, o kunday man na isuspindian na face-to-face classes po, Tabi, sir? Ayo po. At salamat, Tabi, Sir Junel. Abot ko pong ipaabot po sa satuya mga paradangog in connection po sa hapot ni Sir Junel na igwa po kita ning existing na DepEd guidelines manungod po digdi sa pagsususpend ning klase ining face-to-face. Okay. Naputol, medyo sir. Naputol ka yet. Shout out na lang yet. Kung may mga kasumpayang pang gusto ipaabot si Assistant Division Superintendent. Ano? School City. Oo, School City. Assistant Division Superintendent. Kang Naga. Si Sir Fernando. Grabe kaya baga sir ang sitwasyon ngayon yan na sobrang init. Yung kaya, kanaagi ang tunnel, takita baga halos si Rishimanang ngayon nag-aagi, kadlan, ano, nailin mo ito naglalako ng mga kakian na ito. Mga Boy Scout. Mga Boy Scout, Girl Scout, ano. Ang sarap pa nga ni dyan, hindi yung palarong bicol, sir. At least, garo pa may mga schedule na banggi. Dapat talaga. Palaro. Lalong-lalo na hindi nga. Lalo-lalo. Sige, yet. Go ahead. Sir, nasabi nyo po kasi bago na may mga proyekto, may mga school buildings na ibubugtas sa nagkakaperang eskwela ng isa lagi po. Iyo po, nabanggit ko yan po kasi bago na resulta po ini kang pagbisita ni Yusek Densing ang nakaaging simana po na naabot niya ang site kang proposed na senior high school building dyan sa Balatas. Naabot niya man po ang Camarines Sur National High School. Sinakabisita man po siya naman sa Milton Elementary School dyan sa Concepcion, Tequeña. Nahiling mismo ang pangangaipo
sa pagtugdok ng karagdaga na pasilidades, particularmente mga classrooms, digdi po sa mga lugar na ini. Kaya po, sa samuyang estimate, pwedeng makaabot sa tuya ang kantidad ng building na maabot ng 1 billion digdi po sa tulong ining sites. Kasi po itong high school building na 12 stories. Pero yun na po, kung mangyari na po yan, yun na yan sa hiling po ang pinakaharangkaw na public school building mm-hmm. digdi po sa satuyang lugar. So ini po ay nasa more or less ay 800 million plus ito pong buildings kang Tamhay, building kang Militon Elementary School. So ang samuya pong estimate kini, abutun ini sa more or less 1 billion pesos. May ako katabi. Hello, yep. Oh, sige. Talagang matindi man si epidensing ano? Dapat lang talaga si Yusek ma nabisita niyang Sudan ng Naga, ano? Ta importanteng maray ang mga kaipuanan. Kulang pa po 'yan, sir, ha? Si mga ibang facilities kan DepEd, ano? Oh, ta kung nagkapanahon po kami ni Densing, nagkarakanta kami, ta ang hilig kayo magkanta sa mikropono. Oh. Aloy na po kami ang iba nang kayan, DILG pa 'yan, ano? Si Ayata Yusek. Ayata DILG yan. Marayan, sana Marayan na natawan niyang importance ang priority ang syudad. Ano? Ini yung City Division School. Epo, o si mga concern na si Davao Garo, Garo na natawan niya ng Marayan na pasilindani sa Davao. Eh. Ano? Epo, opo. Yun ay, baka may kadagdagan okay. Kapag haputa. Sir, siguro tapatan na lang yung pagkakataon si sir na oras kung ano naman po ang gusto niyo ipaabot sa tatuyang mga kamagurangan na medyo nag-hadit man kan kamugtakan kan sa mga aki huli sobrang ilo sir. Go ahead po. Sa liwat po, Diyos Maray na aga sa tatuya pong mga paradangog, urog na po sa mga kamagurangan kan tatuya pong mga kaakian. Siguro po maging vigilant lang po kita sa kamugtakan kan sa toyo mga kaakian. Permita po sinda sigurong ipa-follow up, putunta kung kumustaan sa indang experience sa indang mga face-to-face classes. Takon bako na pong favorable as in pwede nang madanyaran ang sa indang salud. Pwede po nindo yan ipaabot tulos sa nanonong dana teacher, advisor, or kaya sa principal mismo kan concerned school para po matauan ng tama na aksyon. Dahil po, sigon sa sinusunod niya tong guideline in connection sa pag-suspend ng face-to-face classes, darakan mainit na panahon, ay nasa pudir po ini kang satuyang mga principal. Kaya po, ipaabutan na lang sa satuyang principal mm-mm. kung ano man po ang sa endong mga observation ngani pong mamantinir ang marahay na kamugtakan kan satuyang mga kaakian habang po sinda ay nagkaklase. Sir so, Fernando, po. Hello. Yes po. Ang DepEd na po, preparado na po sa masunod na 2026 na balik na po ang school opening. 26, tama po no? 2026, ma po 20, kita. 2024-2025. Po yan ang next school year. Mabalik na po kita po sa yan. June. Partial lang po. Partial. Kuyang po, data po magigibo kaya tabi Sir Junel na biriglaan iyo, na from August biglang mababa sa June. Mm-hmm. Kaya kung ini po ay susundon niya to ang kahurutan kan nagkapirang mga sectors, aron kan sektor kan mga kamagurangan na kasi mga kaakyan na gusto ninda maibalik duman sa dati, ini po ay gigibon tapong gradual. Ano po? So in other words po, mga 2027 garo, ano po, sir? Ano? Posible pong mga aron kaya. Oh, mga talagang po, mga 3 years from now, pwede makabalik na sa dati. Ano? Opo, opo.
Pero sir, kung may lay, may mag-sponsor nin sarong lay na ibalik na sa June na masunod ang DepEd po, tabi sir? Ayun po. Although po, within the parameters pa man giraray kita kang existing na ano yan po, na Republic Act or lay manunod po sa pagkaklase. Ayun po. Pero ano po yan? Entitled na magbayad ang gobyernin ng additional 2 months pay para po sa mga teachers ninulita. Tinutugutan po baga na magbakasyon ang mga teachers nin 60 days mayo sindanin yes, obligasyon. Ano po 'yan? Kinakaipuan na bayadan 'yan double po tabi sir. Iyon po ang sangon niyan tabi Sir Junel. Sorry kung dahil ko pa masimbag diyan direktamente. Saro po yan actually sa inaadalan kung sa pagkukonsiderar. Kaya nga ni dai basta-bastang maibalik duman sa tuya pong dating schedule kang classes. Oo, may ko yan kasi may... Ta, kung ibabalik po kay Tulus, uru-urada, di mayong bakasyon ang mga teachers. So gusto nyo sabihin na dapat bayadan itong bakasyonin da bayadan na kan gobyerno. Hello, sir. Hello. May naputol. Aram mo kaya, baga sir, ang teachers kaya may kuhin niya na dapat pagkatapos kan school year, automatic igwasin din in 60 days na vacation. Iyo, automatic iyo. Yan. Bayala. Kaya na. Siguro, siguro magparaabalahon si sir, taka. Alam niyo, may nagkakabang paman. Kaya na, tatapusun ta rin, ano, iniyong peta. May pa man sa circular ano? Oh, may pa man sir si Bebot Kera. Sir Bebot. Sir. Yes po. Dami na po ikaabalaon, ito na lang pong kahaputan. May pa man po ba kitang circular duman sa as to the payment na 60 days ano? Kan pagbakasyon ano kan mga teachers. Nel. Yes po. So baka igwa ka pa pong gustong ipaabot sa tuwing mga constituent stakeholder, Sir Fernando, please go ahead po. Salamat tabi, sir. Ang mensahe ko lang po sa tatuya mga kaakian, sa tatuya pong mga kamagurangan, as in sa tatuya pong mga personnel na yaon po sa field or yaon sa mga school, maging vigilant lang po kita. Mapagbantay, isa alang-alang sa po permi ang health or salud ng lambang saro. Kaya po kung malalaag sa panganib ang si Isay Man, yung hudi po kan sobrang init ng panahon. So ini po ay gusto kong ipasabot sa Indogabos na ang satuya pong ginagalangan ng mga pamayo kan iskulahan, igwa po sindaning poder or authority na mag-suspend kan face-to-face classes as in mag-adaptar ng mas appropriate po na learning modality sa sainda pong kanya-kanyang schools. And ngunyan po naharanina ang bakasyon, madali na magtapos ang school year as in tinawang kita kang central office ng Duwang Aldaw, ang mga kaakian niya to ano, particularmente tinawan yung Duwang Aldaw para hamanon kung igwapasindang mga day pa natatapos na mga requirement. So dahil ito po pagsayangon ining Duwang Aldaw na ini, kaya sa mga magurang, pwede ito pong kaulayon ng sa to'y mga aki, haputon, ni ano, ini, o kumusta, baka igwa ka pa dyanin, day pa natatapos na mga projects or ano man ang mga bagay na isasubmit sa indong school, suuni pa lang, tinawang pa lang kamunindo ang aldaw para yan ay hamanon. So siguruhon to po na dahil masayang inindo ang aldaw na ini sa paagi po kang pag monitor kan sa tuya pong mga kapian. So yan po, thank you very much sa time na tinaw po nindo sa muya para may paabot ang mga concerns na ini sa gabos po na nanonongdan. Okay, that note, sir. Thank you so much sa imong oras na pina... Mabuot si sir, ano? Tawas sa muya. Pag-irali dito, pag-iriba. Ya, yeah, pag-irali dito sa tuya. Okay, thank you po, ha? Okay, thank you. Okay. Next. Mabuot si Sir Fernando, ano? Oo. Ha? Matik, ano? Mabuot siya. Malambing, malumoy ang boses.
ang gabos, sinisimbag niya. Yan mga dapat na mga public servant. Ha? Oh, oh, itong po yan, SSS. Ay, mayo, mayo man to, ano? Dahil mag-nagsisipag ng tultul ta. Ay, dahil ikaw ang pautang man sinda. Ano? Ayaw. Oo, inarog man tong GSIS, ay kung ako member, dahil na kuma magpaparapagal ka na mag-avail, ano? Oo. Agaruman pati abu may tao. Ayaw nga na yan, ano? Bueno, yan ang karagdagat ng report ng pagkagas. Buhay pa rin. BBS Basta Barreta Sigurado. Salamat, salamat yan sa imong ipinaabot na impormasyon manunungod diyan sa bagong policy ano. Kan DepEd iniyong 2-day na pagtaon ning sa mga estudyante. Oo. Ano na maka dayo magpara tapuson da si mga project ninda. Magpara text lang yan. Oo. Baka sabi nga ni Binji ngaya sige sa nang morotor itong mga estudyante. Sige nga nga ralakwat sa. Ini kaya pinagtao ta ana sa ina kayang graduation na maabot sa katapusan ka na Mayo mapo na ang graduation. Okay, so tinatawan sinda ni pagkakataon na naman, tarapuson si mga kung baga katong panunta, ikaw nga mag-make up ka na. Yan, baka incomplete ka. Yan, tako na nga incomplete ka. Araw ka ng itong kanto'y gwapang C80. O dapat mag-ibo ka na ning kung ika itong gidon, itong flag, itong bandira. Gibo ka na ning rifle. Mga sampulo kanto. Na rifle. Na gidon. Mga gidon. Ano? Nangaring magkaigwa ka ning completion sa imong C80. Para makaiba ka sa graduation, sigurado itong mga mag-graduate, dapat makumpleto mo itong mga proyekto, itong mga programa na itinutulod ka na DepEd. Kaya tinawan sinda ng pagkakataon. Inimad, nahihapot ko kaya ito, Sir Bibot, aram mo itong mapadapit sa 60 days vacation. Ang pagkakatapos ka ng klase, di tapos na si school year mo niyan. Bakasyon naman si maestra. With pay kaya ito. With pay, oo, kaya dapat... Ang kihakan mga paratukdo, nahapot ko man si mga paratukdo, nag-urulay-ulay kami. Kung ibabalik niya sa June, dapat double niya ang bayad mi. Tanong man da. si bakasyonin da, dapat da bayadan. Ang babayadan kaya duman itong ano to, itong work ninda eh. Si bakasyon mi pala niya na kami nga librido sa bakasyon na binabayadan na Mayo pala niya to, wara na. Bawi na lang natin naman sa kumilik sa 25. May eleksyon, magkabayad ba sila? No? Bueno, nakaabot kita sa eleksyon. Ano ang masabi mo kaya ni nagkaaging flag ceremony ni Mayor? Uy, mainit ang politika sa Naga. No? Eyo, grabe na digdi sa laukan na syudad ka na Naga. Share mo daw ang ano? Nagaharapot kaya ano mga empleyado pati mga miyembros kan bidya inahapot na sir ano niya itong surat na piga padara ni BP Lini sa Sindo ang inot kay Kenel ang aron ta baga ano garo apat na beses nag-attempt apat na beses na mag-audience si Mayor Mayo si BP Deping Paunrad ang nag-audience na pinaapod si SND tama poon, ano? Pagkatapos ngunya nagsurat pa ngunya na gusto pagirahin may last attempt pagirahin. May last attempt daa na sinugo na si Mr. Promise estado mo yan iyo. Okay, 7:30 dumanda sa residensya hinatod ang surat ang sabi daa iwalat na lang ta on the way na kung Manila. On the way, ano, nasa luwas. Okay. Alagad pagkamangi, again, yaon sa Naga, kaulay naman si Noel. Si SND. Okay. Ngunyan, isinimbag na tong, yun ang ipagsabi mong surat. Na may kasimbaga na. Okay. Si surat, hinahapot siya kan mga empleyado. Hinahapot kan mga miyembros kan na media. Ngunya na pagkaaga, nagkaigwa ng flag raising ceremony. Ngunya na pagkaaga. Malataan na sabi ni Mayor, ito po ngayong surat na pinagpadara. Inako niya, may surat. Kanilang sabi niya, mayo ngayon ko. Dengi, may na-receive kitang verified na ano impormasyon. Ano, sarong kapitan, ex-kapitan na nakaulay niya. Mayo daw ngayon kung kopya kayo. Pagkatapos, ang sabi niya, magpakatotoo ngayon.
Yan nga. Duman niya kita sa totoo. Pagkatapos sinabi niya ngunya na pagkaaga. Iyan ang sabi ni Mayor da. May surat na plan. Biyernes, I think, in fact, may sarong dadumang kagawad. Late afternoon na yan, sa kwarto, may sarong kagawad. City councilor na dahil nagluwas. Mm-mm. Si mayor ang nagluwas. Ang sabi daan, sinurugan ng eko. Sinurugan ng eko ni John Bungat, BP Lenny, Tato Mendoza, and si Noel De Luna kaya. Uy, mayo daw ngayon kung nagigirumduman na nag-iwal kami ni SND. Aram mo, Mayor, ini sa Kuya Anel, ang iyan mga sinasabi mong iyan, napigkasararuan ka, balikan ta, ang nag-create ka ng problema, ikaman sana. Iyo, totoo yan. Kung nakuha po ton. Okay. At ano po, one, ang kaipuanan ta kay Mayor sa politika is gratitude. And humility. Oh, may mga instances po kaya na hindi nakaaraman mini na may mga bagay-bagay na dapat talagang balikan tang girumdumon mo kung ano ta may mga pagkukulang ka. Kana nakaagi po bagang eleksyon, tinabangan ka digdiyo ni the late Congressman Luis R. Villaforte. Nag-deliver sa mo ng 7,000 votes times so that's 14. And kung susumaon ta to, ito ang kapangganan. In fact, may video kan May 23 sa Crown Hotel, duman mo tinipo ng LRB Group, duman ka nagpasalamat, nagsabi ka na kung bako ngayon digdigaro daw ngayon, ito ang nakapaganas ako. So gusto inaako niya na daog siya ni Tato. Most likely araw pa yan. Tayan da si Mayo kay ako lumanta. Kan so, pagkatapos inako niya na ninuli kan tabang kan LRV ni dating congressman. Pagkatapos ninuli kan espersos na pinagibo kadto na matipo nito mga leader kadto, duman siya nang gana. Yan ang saya may video kadto And gulpi nagkakapirang yao duman iyan si sayang statement pero may mga nalilingawan sa nat itong kapanggana niya nat a single text si mga promises niya nagpasalamat lamang siya na gulpi pa yung mga bagay-bagay na dahil na nga na pwedeng i-discuss sa irita masupog kay Mayor. Dapat personal, nagdigdi siya, inaarap niya si LRV. Pero kung ninigaral, mapipiritan ako na iiri ko yan. Ako mismo ang witness ka yan. Ako mismo ang kaulay mo. Number two. May mga bagay-bagay na dapat ang agum. Tama itong pagsabi ni Benji Subago na dahil tamang pigali ang participasyon kan agum. Agum yan ayan ang sa imong kaagibat guidance pero dahil ka makiaram sa dalagan kan paggugobyerno kan naga okay. Pwede ka mag-suggest sa agum mo. Igwa kitang sarong kaibanan sa media sa fourth state SM yan, na kantinuyaw niya ang Naga City Hospital. Nasabi niya, mayo pa man po ngayon, sabi mo ngayon, may LTO na, pero mayo nga ni mga doktor. Kan naabutan daan siya ni attorney Marion, allegedly, ang inapot daan siya. Kaibanan itong mga kitchen cabinet, na mga, saruman, ito mga chismosa man na, mga rara girls. Ano bang gagawin natin dito kay Bong? Natakot daan siya. Sabi ni Bong, taanong ngayon gigibuhon sa kupon? Ang pag-una niya may treats na sa iya. Taanong gigibuhon? Iyan ang mga dapat bagay-bagay. Ako, Nel, nagigirom lumang ko kan tapos ang eleksyon. Iribanan kami ni LRV. Nagkarapi kami, ha? Yaon si Manager Ernie Abragan, yaon pa ka to si EJ, buhay pa ka to si Junsha. Si boss, nag-CR. May sarong politikong mayor na dahil niya kaalyado, nagdulok-luman. Inabutan ni boss, nagbisa. Aram mo sa, sinabihan pa ni LRB? Madjak na nga, ngayon, tangkapin na digdi. Dahil na po ngayon, may bisita ko, nailintaka lang po.
Araw kayo ang pero, kulit. Pero bako itong kaalyado. Bako kaalyado, mm-hmm. ha? Mm-hmm. So, ah, may pagrespeto. Por respeto, in the same mm-hmm. manner, itong the late Congressman LRB, yan talagang kasabihan na be good to your friends, but be closer to your enemies. Mm-hmm. Dahil man ito, beso-beso ka. Mm-hmm. Ang gusto niya sabihin yun na tapos ang politika eh. Mm-hmm. Politics lang to, ha? Mm-hmm. So, bako siyang arog kayo, bakong arog kayo niyang gibo kayo niyo, ano? Mm-hmm. Ipapakita ang sarong insidente, kang nanggana si Mayor Nelson, itong outtaking, ano, mm-hmm. Neil? Mm-hmm. Outtaking. Ini yung agom niya, garo, dahi pigtawan lang respeto mo si Lenny. Mm-hmm. Na usually, baga, gana ka, mm-hmm. mabeso-beso ka mo, ano? Mm-hmm. Nagarana ka mo sa politika, toma posisyon, ano? Mm-hmm. Ay, hindi ako, nagtanom niyang kulugbuot yan, ha? Mm-hmm. Makulog yan sa party. Mm-hmm. Yung sarong babae, ang mga parakandila kani. Diyan sa simba, nagkairil yan, nagbibereso-beso pa. How much more ang mga politika, ha? Mm-hmm. Yan ang pinagsasabi ko na dapat limitaran ang participation kan mga agom. Mm-hmm. Tama? Mm-hmm. Saka, saka aram ni attorney, kanagom ni mayor. Ano nga po dyan dyan? Ah. Ako, abig. Ako doon, close ako kay Mayor Binay. Mm-hmm. Ano? Oo, oh, saka itong babaeng aki niya, si Senador. Kanagdigdian si Nancy Senadora. Binay, kami mm-hmm. ni Director General Attorney Dan Subido, kan mm-hmm. HLURB kanto. Mm-hmm. Siya ang legal counsel ka ni BP Binay kanto. Ano? Mm-hmm. Oo, kami nag tao kanto mga pangangaipo kanto mga local mayors digdiyo. Mm-hmm. Si iba lang ha, na mga sister cities. Ano? Mm-hmm. O oh, yan. Ano ito nakabot kita kay Binay? Ambira ni si Inday. Ay, ano mana? Ano mata? Si Nancy, ano? Si Nancy? Oh, ano mata nakabot kita sa Makati? Mm-hmm. Nagang figuro lang yan ta? Iyo. Mabalik ta sa Naga? Oo. Ungunyan na... Ungunyan na, basa na. Oo, oh, nag... abot sa punto, tama to itong sinasabi mo, Tabi Manager, nag-abot sa punto na yeah. nagpara... padaras yan ng emisaryo. Okay, okay. Nag-abot sa punto na para padaras yan ng emisaryo na kung mapipwede, makaulay. Ano, makaulay, magulay sindang duwa. Ngunyan, ito talaga, dahi pinag-intindi. Kung gusto sabi yun, binaliwala to kanda vice presidente. Binaliwala. Hanggang sa punto na nagsurat na naman. Nagsurat na naman. Ang nagdara-dara si Mr. Promise. Promise. So iyo, nagsurat. So may surat na pinagpadara si BP. Sabi mo nga ni manager, mayo da siya nag-resibi. Mm-hmm. Pero ngunya na aldaw, sinasabi niya, iba si paliwanag niya, hinahapot, ano po ngayon itong surat na sa imo po ngayang na-receive halik ki BP. Ang sabi ni Mayor, ang paliwanag, ito po ngayon personal na dai na po ngayon dapat isabi sa indo. Ikuha nga na yung kopya mga... Isipin mo, manager, official ka, keep, pag pinadaran ka ning surat, concern ana syudad ka na Naga. Pinaga to, ha? Oo. Dai mo dapat na taguon yan iwan sa Naga. Eh, dapat... isabi mo yan, tangani nga aram kung ano sila man kan surat. Taan sabi ba kaninda, good governance, silag na pag-gobyerno, and may igwa nin participasyon ang publiko. O ano ta tinatago ninda sa public? Sabi ba kaninda, transparency, accountability, and good governance. Yan ang dapat kalakaw ng team. O ano ta tinatago ninda sa partibismo ka na Naga, sa mga tao, gusto maaraman kang tao, ano talaga itong laman? Sinimbag sa, na eh. Oo, ang sabi niya, personal lang po ngayon, nadain na po ngayon, pwedeng maaraman dahil na pwedeng isabi sa publiko. Ta personal po ngayon, samu lang ito. Iyan ang pigsasabi ko kaya na dapat dyan, igwa kang focus sa sa'yo mong pag-administrar kan lokal na gobyerno, yaw na dyan ang accountability, transparency, panduanel, gratitude. Mm-mm.
Pantulo, humility. Mm-mm-mm-mm. Dapat medyo kung medyo magpakumbaba kang pirmi. Tama. Dahil kapinin dapat na kuyang ka, adelantado. Tsaka magsalingoy ka duman sa pinagalian mo. Sa pinagalian mo. Kung si nagtabang sa imo, dapat pasalamatan. Dahil ka man magiging, ini ang katotohanan dyan. Dahil ka po makakalaog sa politika kung bako duman sa ligasiya kan mga Robredo. Tama. Si ang mga Robredo iyo nagpadakula sa iya, nagpuon yan sa legal officer kana siyudad Kinaga. Sagkod kinuas siya ni Mayor Maray Pangayan Nilson magdalagan kang kagawad. Ini kaya Neil, natutukar ta ni ning huli ta nagfo-focus kita duman sa mga ini mga politician tan mga nakaturukaw. Tama. A very good example number one. Mm-mm. Kaya nakatukaw si Kong El Rey, Mayo sa gabos niya pigrilisan. Including Gabi Bordado. Ha? Uba ko mga bindiktibo na mga taong politiko ni. Araw gatong the late Congressman El Arbi. Ha? Kalaban niya sa politika, kan magkairilingan, inakomodar. Nagbisa, nagrespeto, baja na nga ni Edig Dio. Kapi-kapi na nga ito. Arayaw kami, kakarapi kita. Dahil na po ngayon. Araw kayo ng politics. Ano? Kan mga pamilyang Villaforte. Ano? Igwapan nila sa arong insidente. Ha? Iriba naman kami kanto na boss. Kami na ulan. Ano? Nagdagos kami dyan, naglibot-libot kami. Bagong bukas yan, Uniqlo. O, may nasa batang kami dyan sa arong station manager. Nasaro man na kritiko man. Pero pag nakakanailing si LRB, yung mismong nagpersonal na nagdulo. So araw ka yan, respeto. Respeto. Kinumusta, kumusta ka na ngayon. Garo, bayo, garo, ordinaryo yung ano. Araw po kaya na dapat na ipinapailingan sa rong politiko. Mayong personalan. Mayong personalan. Politika lang. Pag issue kan politika, di politika. Pag tapos na kan eleksyon. Tapos na. Trabaho na kita. Saka dapat, transparent kita sa tuwing mga constituents. Arin talaga, araw kayo ng surat, ano po talaga abo mong ipahiling? Yan. Ano baga nakalaag na dumaan? Taan sabi mo, dapat niya an anuman niyang desisyon. Ta kung may desisyon dumanda, tabi Sir Bibot, kung may desisyon duman, naaaraman kang tao. Ta sabi niya, sinda baga nagsasabi, ang anuman niyang desisyon na ipapasunod ka na Siyudad Kinaga sa kakaniyong grupo ninda, may partisipasyon ang publiko. Naungunyan, yaon duman, kung minimirar mong may partisipasyon ang publiko, dapat pinapaaram mo. Iyan pigapo na people empowerment. Dapat pinapaaram niya sa tao. Sige siyang sabi ning may partisipasyon suway pa lang sa awak. abo ko mag-touch kan mga projects ano. Abo ko na kayan ano. Pa makulog man pagparadangogon dae man yan ano validated. Pero sabi ko kung gusto nindo na ma-validate yan sa indo mga ligasyon, magpakuha ka mo ning STPI haling commission on audit sa central office. Itong technical audit specialist na yan sa inyong mga aligasyon na case on project may problema kaysa daang ang allegedly ang plug pull costing 5 million plug pull man lang, grabe naman yan, anong klaseng plug pull? anong tutukudong kayan ano? Masakit nga ni Ken na pati itong cover court, kiniklaim niya, bako man pala siya nagpa-trabaho. Arog ka itong pig-history sa ito ni dating SM na ang waiting seed, 1 million. Kung nai-evaluate ko ngayon, padi, Garuda Eman ay. Mga tubo-tubo sa naman. Grabe ano. Grabe manager. Digdi sa laog kansi tapos, dati Kinaga. Tapos, igwa dyan na sarong kontrakto, nareklamo na. Baski datong saro dyan na empleadong garong nagkukuha man na ang 2%. Ang bira, no? Bista, ako kaya, dahil ko pa yan, bira man ka. Siguro, nakatulong beses na ako naka-dyan,
Kaya dahil ko man biristado ang iba dyan ng mga empleyado dyan, ano, ang biristado ko lang dyan naman, ay si Dada, o Arong Kidada, ah, pigreklamo ta, garupit, limang departamento, ha? Ang kapot. Ang kapot. Daa. Mayo na manager ng ibang Maray. Ano? Mayo ng ibang Maray. Sala po yan. Bako yan po ining good governance. Ha? Tawan mo na yung pagkakataon si iba. Kung kaya man kan iba, ano man ta, itaw mo lang sa saro. Mga mga indispensable na ano, or dispensable. Yung baga, ano? Sala man yan, dapat, kung ano ang sa imong functions, kan nag- popolitika pa ka mo, kanangganan na ka mo, at least, saruudwa lang bilang sa imong natitiwalaan. Pero holding something na apat, ay garo sala naman. Ayo. Oo. Kaya ang politika sa naga, grabe na partner. Grabe na, mainit na. Kaya tanay natutukar, hindi nga walita. Matawan ning tamang pagkakataon, ini mga nagwenyos, naka makapagpili na po nga ni kita ning itong ilalagta dyan sa syudad ning naka. Tangarig din kita magpara, kamo man kaya eh. Ha? Pag ano, marareklamo ka mo. Ha? Ang apot nga ning unyang kang kuya na ano nga ang grupo kang naga, iyo pagiraray nga ya, ang prinsipyo yung pinagdadara. Tanong nga ta, digdi, mayo na nga ya, itong konsultasyon sa publiko. Sinda-sinda na lang nga ang nagdidesisyon. Digdi sa laog kanaga. O pagkatapos, nakalaog pa nga ang sugal. Iyan ang... Dati mga, mayo yan. Iyan ang mga urulay-ulay sa party mismo ka na City Hall. Sa City Hall partner, manager, baranga dyan. Barangaan na tawong niyan sa City Hall. Nagpasurvey na siya, 95% sa iya. Ang sabi, allegedly, ang sabi na, ang mga empleyado doon niya, pabor sa kuya. Barangaan niya na empleyado ka na City Hall. May mga loyal man sa iya, itong mga tinawan niyang position yun yan. Mga Arong ni Dada. Arong ni Alin. Alin. Arong ni Baruray. Ni Roy. Si Alin kaya inot na inot. May mga sala. Pagkatapos pinagkuyang kang yung grupo kan na Commerce and Industry Partner, Manager. Pinag-petition. Pagkatapos, pinitisyon na, pagkatapos ninulikan na may mga saltong ginibo, pagkatapos nag-resign din, maninali ni Mayor, tamayo na sa iyang propaganda, mayo na ni na magibo ni na mga press release ni Mayor Nelson Ligacion. Sumayo na yan, kaya dahi niya inonra itong mismong resignation ni Allen Riondanga. Iyon man giraray mo niyan. Aram mo, may nakakasayan daw ang iba dyan ng mga empleyado, mga Marina empleyado. Iyon, kadakol dyan, manager. Rene Gumba. Mm-mm. Ha? Oliver. Ah, iyo. Si Ruel Oliver. Oh. Diyos ko, mayo ka pong pwedeng ituyaw dyan kay Ruel Oliver. Sa assessor. No. Naga City Investment Board. Mm-mm. Dating peso, ano? Mm-mm. Okay. Iyan ang mga nakakainayang na mga empleyado dyan na nadidigtaan, nadadamay. Iyo. Diba? Mga matitibay talaga yan na sa sirna ano to. Sa mga elected, Arong ni Lito del Rosario. Lito, oo. Pagkatapos ngunyan na ikakagnya si Biltran. Ano man ang ginigibo ni Biltran dyan? Ano nga nang apod kaya? Matapos, sabi, nako yung magayang kanto, itong pinag-grade kang... Sa Magaraw. Oo, si IDJ. Itong Tupada. Tupada. Nailing mo na yan. Kunsyal ka na ka. Pag-abot dyan, maayo man ginigibo. Iba pa dyan sa loo. Na siging kuraw na ako daw nga tinawan niya kung itong dalit rubredo ning barong ta yan nga yung gagamit sa konseyo. Napatubod man si mga taga-Naga nangga naman. Ang opisina kanto katain ni Mayor. Ano naman niya kung ipatigadaan para patataran. Yun daw yung problema. Ano?
Gabo nung girare garotong kunsyal. Garmabalik tong kunsyal. O kung nailingon mo, marayo man. No. No, pagkatapos, isa man ang makuha sa yung ano, siligasyon. Mayor. Siligasyon. Ang sarok pa, sabi, ang salud niya ka na naga, ang salud, iyo ang priority ka naga. Nagre-reklamo mismo ang sa inda mismong pamayo kan City Hygiene Clinic digdi sa laog kan siyudad ka naga si Grace. Ang sabi ni Grace, mayo na ngayong bulong kaya kadakol ngayong TV yun digdi sa naga. Oo, kadakol ngayong yun, nagdakol ngayon, nagulan to ngayon dapat, si TV. Dapat sa rupa daw, yan, may nag-aapot sa tuya, ining LTO da ka naga City Hospital. Allegedly, ang pinagamit na itong LTO na dating Naga City Hospital, magkupaman talaga ining General Hospital. Mm-mm. Kaya dapat maaraman ta po yan, ang nakataram kayo sa ito, sa rung taga treasury. Mm-hmm. Siyempre, aram na yun, ang accreditation, nag-aagis enda, si pagbayad. Ano? Mm-hmm. O, dapat maaraman yan. Magtarang man yung totoo. Ano po ning LTO? Primary? O si bago na ning LTO na General Hospital? Tangari, maintindihan ta. Takita po, magkita magchambang. Ano? Mm-hmm. Dahil magkita dapat magkomentaryo. Numayo, magkita ang kabot na dokumento. Mm-hmm. Ano? Sabi nga ni, sabi niya nga ni, dapat magpakatotoo pa. Tapos itong sabi mo na dahil pa siya naka-receive. Pagkatapos, ngunya naka-receive na. Ngunya na na-receive na, abo ng basahon. Abo ng basahon. Ano? So si Yaman lang nagsasabi. Ano na tayo? Si Yaman lang ang nabalga kanto mismo mga sinasabi niya na magpakatotoo. Mo, Yaman lang nabari. Kung ano man, Mayor, ang naging problema mo sa ngunyan, ikaman sa na nagibo kayan ano iyo. Oh, medyo napabayaan mo eh. Mag-aramigo man ba kita nagiging nagtatarmo kenta pigmerarta kang amigo eh. Iyo. Ha ay so, kung magpara pagpara aleluya anta ka diyan ay ba kumo kong amigo oo alam sabi ko maurag yan ha ay dai ko masabi ta na iling ko may kakundian ami bistado ta ka oo mayong kaya, ibang tutuyawon ta mayong iba manager magmamakulog sa iya ibaga, si oo. Amigo niya oo pero kung magpapara balo sige mong balo bagi ay bako dai ta ka na amigo unta basta dadamay kita diyan ha oo Bino. Kadahakol pa manager. Inabot na kitang oras ha. Maprotok na. Garo ka na mapadagos kayong surat na yan. Ano? Iyo. Kadahakol pang masarunod na maprotok. Ulpi pa. Ano? Sa party ka na City Hall. So, sa saru-saru na yan, pag-abot kang mga masarunod na daw. May nagsasabi daw nga ni ano, Neil. Ano? Mm-hmm. Kanto daw po ngayong panahon ni Robredo, ang autodig di bilang lang. Muna lang. Aros kaya. Bayo ng parking. Halos abos na. Ubus na parking. Ano? Igwa na nga nang yung duwa-duwa. Mahalong pa. Bueno, inabot ang kita ng oras na pamamaram. Ang tabayan po masunod na programa ni Junel Pitikuba. Nangunyan kaibanan tapo sa programang Siyudadano. Ning uli magtukar ka itong mga issues. In the meantime na mayo si Sheila. Ano? Si Sheila Deninya Eras. Ano? Benonel, para na kita. Oo. Salamat, manager. Salamat po sa ating mga paraan tabay. Bago po kita mag-ano kayan, hayan si Basaon Tatanay ito na mabasa, Neil. Ano, may ka ba mag-Tagalog kayan? Daitang gayo, kabisado. Bago po magtapos ang samuyang programa, mabasa po kami ng sarong banal na tataramon. Sa pang-urual daw may pagtrabaho din sa tuyang istasyon. As in, sa tuyang programa. Nel? Mga tugang uya po anda sa tuyang deliberate nyo niyan, pinaguro niya to sa banal na Biblia, Santiago 5:16. Ipahayag ninyo sa isa't isa ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang mabisang taimtim na panalangin ng isang taong matuwid ay lubos na nakikinabang. Santiago 5:16. Bueno, thank you. Sa gabos pong naghahinan nyo kang programang Ang Siyudadano Liwat, saga po, mairiba namang giraray kita. And again, thank you so much sa senong panagong sa pag-antabay sa programang Ang Siyudadano. Hari po dito sa Broadcast Center, nakaibanan ta sa technical side, si Stephen Fabis,
And of course, si Ariel Camarote. Ini po si Bebot Kalyan nagsabing, good morning, happy Monday, and God bless always. Mag-iringat po kita. Ang Siyudadano. BBS FM.